Hello sati khan, aji la video tu etu sliding round coffee table tu kena banaise etu dikhabo de. Router bit pra enika stand banai kena randa mara nishina level kuri ase. Kile koile khuri tu bishi purana dangor pra randa maribo napare. Etu pra router bit pra he design level tu kuri ase. Router bit pra olop olop marise koile enika kurina level tu hoi ase. Taila thickness tu bishi ase, etu pra thickness komti kuri kena level kuri kena both side bana ase. Eta level kurina complete kurise. Both side level tu smooth hoise, ephale bi aro back side phale bi. Etu level tu router pra kuri kena sandpaper mari kena level kura ase. Etu ke etia tai ke hali bole theng banabo. Yate theng tu moi poila pra banai na rakhi kena ase. Video olop short hobo nimite. Etu ke corner corner curve kuri kena banai na tai ke thali bole ase. Etia table ke theng thali bole chanda kuribo. Table tu phare ase, etu pra tai la theng tu dangor dibo lage, etu pra tai ke theng thali bole chanda kuri ase. Etia theng di kena complete hoise. Etu laga extra bacha tu, upor wale bacha tu sandpaper pra smooth kuribo. Etia banai na complete hoise, final looks tu enika ase. Etu ke khuri laga color dikhibo nimite touch wood mari kena ase. To first coat mari kena ase, second, third coat mara pichete sundur dikhibo.